So the poet, whenever she looked out from the running car, she noticed that the young trees outside of the car were moving. The merry children spilling out of their homes. Merry means happy, and she also noticed the children, those children who are very much happy, they happily spilling out. Spilling out means coming out in a group. এক গোট হৈ ওলাই আহা. They were happily coming out from their homes. অৰ্থাৎ গছ গছনিবিলাক দৌৰি থকা দেখিলে আৰু কি দেখিলে, সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে ঘৰৰ পৰা এক গোট হৈ বাহিৰলৈ ফূৰ্তি কৰিবলৈ ওলাই আহিছে, ধেমালি কৰিবলৈ ওলাই আহিছে. এইটো কণ্ট্ৰাষ্ট হৈ আছে, গাড়ীৰ ভিতৰৰ পৰিৱেশটো দুখজনক, মাক মৃতদেহৰ দৰে পৰি আছে, কিন্তু তাৰ বিপৰীতে কিন্তু বাহিৰৰ জগতখন সম্পূৰ্ণ জীৱন্ত, সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাক এক গ্ৰুপ হৈ ঘৰৰ পৰা ফূৰ্তি কৰিবলৈ ওলাই আহিছে. The very small children, they were merrily, they were happily coming out in a group. That means they are happy. The outside world is very much happy, but the inside world of the poet is very much pathetic. অৰ্থাৎ কি হ'ল, আমি ইয়াত কণ্ট্ৰাষ্টটো পালোঁ কি, যে কবিৰ যিখন মনৰ জগত সেইখন দুখ লগা, কিন্তু বাহিৰৰ জগতখন সম্পূৰ্ণ ওলোটা. কবিৰ মাক বুঢ়া হৈছে, গতিকে কবিয়ে মনত দুখ পাইছে, তাৰ কাৰণে কবি ভাবিছে যে মাক হয়তো মই আৰু কিছুদিন পিছত হেৰুৱাব লাগিব, কাৰণ মাৰ যিটো মুখায়ব, তাত মাৰ মুখখনত সম্পূৰ্ণ জঠৰতা আহিছে, মৃতদেহৰ দৰে মুখৰ বৰণ হৈছে, কিন্তু তাৰ বিপৰীতে কিন্তু বাহিৰৰ জগতখন সম্পূৰ্ণ জীৱন্ত. তাত গছ গছনিবিলাক এতিয়া য়াং হৈ লহপহকৈ বাঢ়ি আছে, দৌৰি আছে, গোটেই পৃথিৱীখন মুভমেণ্ট আছে, আৰু বাহিৰৰ জগতখনত সম্পূৰ্ণ আনন্দও আছে. বাট after the airport security check standing a few yards away, so now the poet reached the airport. That means the mother is going to sing her off, and when she reached the airport, she had gone through the airport security procedure, and when she had completed her security procedure from the airport, from inside the airport, she looked back again at her standing a few yards away. অৰ্থাৎ কবি কি হ'ল, গৈ গৈ এনেকৈ দুখ মনেৰে গৈ গৈ এয়াৰপৰ্ট পালে, আৰু এয়াৰপৰ্ট পোৱাৰ পিছত এয়াৰপৰ্টত যিখিনি তেওঁলোকৰ চিকিউৰিটি প্ৰচেছ আছে, চিকিউৰিটি চেকিং আছে, সুৰক্ষা পৰীক্ষা যিবিলাক আছে, সেইবিলাক কৰাৰ পিছত কবি এয়াৰপৰ্টৰ ভিতৰত সোমাই গ'ল. মাকেতো আৰু এয়াৰপৰ্টৰ ভিতৰত সোমাব নোৱাৰে, যিহেতু মাকৰ বৰ্ডিং পাছ নাই, মাকে জেকক এয়াৰপৰ্টত থ'বহে গৈছে. গতিকে কি কৰিলে, কবিয়ে যিবিলাক সুৰক্ষামূলক কাম আছিলে এইবিলাক চব কৰিলে, কৰাৰ পিছত এয়াৰপৰ্টৰ ভিতৰত সোমালে, আৰু প্ৰায় কিছু গছ যোৱাৰ পিছত, কেইগছমান যোৱাৰ পিছত কবিয়ে মাকৰ পিনে ঘূৰি চালে. চ' চি inside the airport the poet has entered, and she looked at her mother from a little bit distance, who was outside the airport. And what she noticed, I looked again at her, the poet, after standing a few yards away from her mother after the completing the security procedure, she looked again at her. অৰ্থাৎ যিবিলাক সুৰক্ষামূলক পৰীক্ষা আছে সেইবিলাক গোটেই, অৰ্থাৎ এয়াৰপৰ্টত সোমোৱাৰ যিবিলাক পদ্ধতি আছে, গোটেই পদ্ধতি পাৰ কৰাৰ পিছত কবিয়ে পুনৰ মাকৰ পিনে ঘূৰি চালে. কি দেখিলে, ওৱান মিনছ লুকিং ভেৰি ইল, ভেৰি মাছ উইক, যিটো দুৰ্বল দেখা একদম. মানুহ বেমাৰ হ'লে বেমাৰীবিলাক যেনেকুৱা দুৰ্বল দেখি, তেনেকুৱা সেইটো কয় ওৱান. পেইল মিনছ হোৱাইটিছ, হেতা পৰি যোৱা. আমি পেইল শব্দটো দ্য লাষ্ট লেচনটো পাইছিলোঁ, তোমালোকৰ যদি মনত আছে. Looked again at her, worn pale as a late winter's moon. And when the poet looked again at her mother, she noticed that her mother was looking very much weak, looking like an ill person, and her face was very much whitish. Very much whitish means she was really becoming very much weak. And the poet compared the face of the mother as a late winter's moon, and poet noticed the face of the mother which was looking like a late winter's moon. আৰু কবি যেতিয়া কেইগছমান দূৰৰ পৰা মাকক উভতি চালে, চাই দেখিলে যে তেওঁৰ মুখখন দুৰ্বল হৈ গৈছে, একদম হেতা পৰি গৈছে, একদম মানে বেমাৰী মানুহৰ দৰে দুৰ্বল আৰু নিৰ্জীৱ হেতা পৰি গৈছে. আৰু কবিয়ে মাকৰ মুখখন তুলনা কৰিছে কিহৰ লগত, এটা লেট উইণ্টাৰ্ছ মুনৰ লগত, অৰ্থাৎ শীতকালৰ সেই সময়ৰ চন্দ্ৰটোৰ লগত তুলনা কৰিছে. অৰ্থাৎ কি হয়, শীতকালত চন্দ্ৰটোৰ যিটো উজ্জ্বলতা থাকে সেই উজ্জ্বলতা কমি যায়. যেতিয়া শীতকালৰ অন্তিম সময় আহে তেতিয়া চন্দ্ৰটোৰ কোনো ধৰণৰ উজ্জ্বলতা নাথাকে,
almost it's completely become dark. So normally in the winter season you cannot find the proper brightness of the moon, and especially in the last part of the winter season you will not find any kind of glow in the moon. It becomes very much hazy, it's become very much obscure, or it's become very much dim. অৰ্থাৎ শীতকালৰ সেই সময়ৰ চন্দ্ৰটো অনুজ্জ্বল দেখিব পোৱা যায়, আৰু কবিৰ মাকৰ মুখখনো শীতকালৰ সেই সময়ৰ চন্দ্ৰৰ দৰে অনুজ্জ্বল হৈছিল. So the face of the poet's mother was looking like a late winter's moon. Why this comparison is made? Because in the late part of winter the moon become very much hazy, brightless, very much dim, and same thing is happening in the face of the poet's mother. Poet noticed that her mother's face was looking very much dim, very much hazy, there is no any glow, she was becoming really very weak, and felt that old familiar ache. And when the poet noticed at her mother, she looked the face of her mother very much weak and very much whitish. She felt her old familiar ache. আৰু কবিয়ে যেতিয়া মাকৰ মুখৰ পিনে চালে, যেতিয়া বহুত দুৰ্বল দেখিলে, শীতকালৰ সেই সময়ৰ চন্দ্ৰটোৰ দৰে নিৰ্জীৱ দেখিলে, তেতিয়া কবিৰ মনত শৈশৱ বুলি কোৱা নাই এতিয়ালৈকে, এটা পুৰণি ফেমিলিয়াৰ এক মিন্স পেইন, পুৰণি এক মানে দুখ, যন্ত্ৰণা, বিষ, তেওঁ এটা পুৰণি পৰিচিত বিষ মনলৈ উভতি আহিলে. এটা পুৰণি পৰিচিত বিষ মানে কি? What is old familiar ache? That means the poet felt some kind of ache, some kind of pain in her mind which is familiar to her. That means perhaps she had felt some kind of pain in her mind in her previous time. That is why it is said old familiar ache. আৰু কবিয়ে কৈছে কি যে যেতিয়া মাকক একদম শীতকালৰ সেই সময়ৰ চন্দ্ৰটোৰ দৰে নিৰ্জীৱ দেখিলে, তেতিয়া কবিৰ মনলৈ এটা পুৰণি পৰিচিত দুখ ঘূৰি আহিছিলে. আৰু সেই দুখটো কি? And felt that old familiar ache, my childhood's fear, and that old familiar ache is the poet's childhood's fear. আৰু কবিৰ যিটো পুৰণি পৰিচিত দুখ বুলি কৈছে, সেইটো হ'ল কি? পুৰণি পৰিচিত যিটো যন্ত্ৰণা, সেইটো হ'ল কি? তেখেতৰ শৈশৱকালৰ ভয়. এতিয়া শৈশৱকালৰ ভয় মানে this is a kind of universal fear. এইটো এটা সাধাৰণ সহজাত ভয় বুলি কোৱা হয়. My childhood fear means in our childhood days we sometimes become very much afraid of one thing. What will happen to me if my mother will leave me? আমাৰ প্ৰতিগৰাকী মানুহে এতিয়া আমাৰ বোধশক্তি ভালকৈ নাথাকে, একদম শৈশৱকালত কি হয়, আমি সদায় নিজৰ মাৰ লগত এটাচ হৈ থাকোঁ. যেতিয়া আমি মাৰ পৰা আঁতৰি যাব লগা হয় বুলি অকণমান বুজিব পাৰোঁ, তেতিয়া আমাৰ বহুত দুখ লাগে. ছাপ'জ মায়ে আমাক তুলি ডাঙৰ দীঘল কৰে, প্ৰতিপালন কৰে, কেতিয়াবা যদি মাৰ বুকুৰ মাজৰ পৰা, মাৰ কোচৰ মাজৰ পৰা আমাক কোনোবাই লৈ যাব বিচাৰে, আমি কান্দি পেলাওঁ. কাৰণ কিয়? মাক হেৰুৱাৰ ভয়, সেইটোকে কোৱা হয় চাইল্ডহুড ফিয়াৰ. ডেট মিনছ when we were in our childhood days, at that moment our mothers were instantly with us. She nurtured us, everything she fed us, everything she did with us. And that is why sometimes if somebody wanted to take us away from our mother for a moment, we normally cry out. We think, what will happen to me if I have to lose my mother? That is considered as childhood fear. অৰ্থাৎ childhood fear মানে আমি কি বুজিলোঁ? মাকক হেৰুৱাৰ ভয়. The childhood fear means the fear of losing one's mother. সেইটোকে childhood fear বুলি কৈছে. অৰ্থাৎ কবিয়ে যিটো পুৰণি দুখ ঘূৰিছিলে, সেইটো হ'ল কি? শৈশৱৰ ভয়. আৰু শৈশৱৰ ভয় মানে মাকক হেৰুৱাৰ ভয়. ডেট মিনছ আজি যেতিয়া কবিয়ে মাকক শীতকালৰ সেই সময়ৰ চন্দ্ৰটোৰ দৰে দেখিলে মুখখন, তেতিয়া কবিৰ মনত সেই পুৰণি দুখটো অৰ্থাৎ মাকক হেৰুৱাৰ ভয়টো উভতি আহিছিলে. অৰ্থাৎ মাক আজি এনেকুৱা বুঢ়া দেখিছোঁ মই, হয়তো মা আৰু বেছিদিন জীয়াই নাথাকিব নেকি, মাক মই হেৰুৱাব লাগিব নেকি, সেই ভয়টো কবিৰ মনত আহিছিলে. When poet looked at her mother again at the airport, she noticed that her mother is looking very much weak, very much tired, looking like an ill person, and she
she thought perhaps my mother will not be live for a longer period, and perhaps I have to lose my mother, as in my childhood days I frequently thought like this, if what will happen to me if I will take away from my mother. So same thought was there in her mind. Hey ekem চিন্তাটো কবিৰ মনত আহিছিলে. But all I said was see you soon amma. But though the poet becoming very much nervous when she become very much nervous, and when she become very much sad, but still she never expressed her sad in front of her mother. She said only see you soon amma. Amma means mother. দক্ষিণ ভাৰতীয় যিবিলাক তেলেগু বা কন্নড় ভাষা আছে তাত কি কোৱা হয়, বা তামিল ভাষা, তেওঁলোকক মাদাৰক আম্মা কয়, তাৰপিছত দেউতাকক আব্বা কয়, ককায়েকক আন্না কয়, বায়েকক আক্কা কয়. চ' তেনেকৈ ইয়াত আম্মা বুলি কৈছে. দ্যাট মিনছ शी ইজ ইউজিং হাৰ লোকেল টাৰ্ম. But all I said was see you soon amma, and all I did was smile and smile and smile. So though the poet realized some kind of pain in her mind, but she never wanted to express her pain in front of her mother. She managed to control herself, and she only said to her mother that she will see her very soon again. And when she said like this, she was just smiling and smiling and smiling, and she bade farewell from her mother with a smiling face. অৰ্থাৎ কবিৰ মনত দুখ জন্মিছে. কবি ভাবিছে যে মই মাক বিচাৰি পামনে মোৰ সন্দেহ আছে, যেতিয়া মই পুনৰ উভতি আহিলে মই মাক লগ পামনে মোৰ সন্দেহ আছে, কাৰণ কিয় মা এনেকুৱা বুঢ়া হৈছে, হয়তো মই মোৰ মাক হেৰুৱাব লাগিব. মই উভতি আহি মাক যেতিয়া উভতি আহিম তেতিয়া হয়তো মই মাক লগ নাপাব পাৰোঁ. কিন্তু কবিয়ে মনৰ যিটো দুখ সেইটো মনতে ৰাখিছে, আৰু মনত ৰাখি মাকৰ সন্মুখত দুখটো প্ৰকাশ কৰা নাই, কাৰণ কিয় মাক এনেই দুৰ্বল হৈছে. যদি সেই দুখটো প্ৰকাশ কৰে মাক বেছি দুৰ্বল হ'ব. আৰু এনেও কোৱা হয় আমি যেতিয়া আমাৰ নিজৰ মানুহৰ পৰা, আপোন মানুহৰ পৰা বিদায় ল'ব লাগে, সদায় হাঁহি মুখে বিদায় ল'ব লাগে. আৰু সেইকাৰণে কবিয়ে কেনেবাকৈ নিজকে মেনেজ কৰি মাকৰ পৰা হাঁহি মুখে বিদায় লৈছে, আৰু মাকক কৈছে যে মা তোমাক মই বহুত জলদি লগ পাম. দ্যাট মিনছ I will see you soon. This is a kind of actually courtesy. Whenever we have to take farewell from somebody who are very near and dear to us, we should bid farewell to them, or we should go away from them with a smiling face, and we should promise them that we will see them again. So this kind of formalities is used by the poet also, because she never wanted to express her inner pain in front of her mother, because if she will express her inner pain in front of her mother will become very much weak again. She will be in a very pain again. That is why she managed to control herself, and she took farewell from her mother with a smiling face. She said she smiled and smiled and smiled. Why she is repeatedly smiling? It means that she wanted to hide the pain within her mind, and that is why she smiled and smiled and smiled. So this is the whole poem, আৰু এইটো হৈছে গোটেই কবিতাটো. এতিয়া তোমালোকে গোটেই কবিতাটো এবাৰ পঢ়ি চোৱা, আৰু পঢ়াৰ পিছত তোমালোকে কিবা যদি বুজিব লগা থাকে মোক সুধিব পাৰিবা, আৰু যদি বুজিব লগা নাই ভাল কথা. আমি নেক্সট ক্লাছত এই গোটেই কবিতাটো এটা অভাৰভিউ কৰিম, আকৌ এবাৰ সামাৰাইজ কৰিম, কৰাৰ পিছত আমি ইয়াত টেক্সটত যিখিনি কুৱেশ্যন এনচাৰ আছে সেইখিনি ডিছকাছ কৰিম. চ' দিছ ইজ এ কমপ্লিট class for today. So today we have completed this poem, and in our next class we will simplify the poem again. We will discuss the subject of the poem. After that we will discuss the questions and answer. So you please go through the go through the poem and read it repeatedly. If you have any kind of doubt, any kind of problem, then you ask here. So in our next class we will complete this poem along with this question and answer. Today we will not discuss any questions and answers. In our next class we will discuss questions and answers. Before that we will summarize the whole poem again. আমি প্ৰথমতে অহা সংখ্যক ক্লাছত নেক্সট ক্লাছত আমি কবিটোৰ মূল ভাৱখিনি এবাৰ ডিছকাছ কৰিম, তাৰপিছত কুৱেশ্যন এনচাৰখিনি ডিছকাছ কৰিম. তোমালোকে এটা ভিডিঅ'খিনি চোৱা, আৰু যদি কিবা ডাউট আছে মোক সুধিবা. আজিৰ কাৰণে আমি ইয়াতে ৰাখিছোঁ. আজি আমি কুৱেশ্যন এনচাৰ্ছ একো ডিছকাছ নকৰোঁ.
So okay, this is all for today. So in our next class we will discuss the questions and answer. That means in our next class we will complete this whole poem. So you keep studying and stay safe, stay home.